Y dentro di poco, CMB lo inicia cu construccion pa un edificio nobo cu lo keda situa den e area di Caya Grandi. Ta interesante pa sa e pensamento tras di e localisacion nobo aki. Nan ta pa nos traha nos sucursal nobo, cu e sucursal lo ta algo cu ta state of the art. Nos a scoge pa haci'e den Oranjestad pa varios motibo. Un di nan ta cu e plannan cu ta tin pa aña pasa, cu nan a ehecuta, Oranjestad ta bira the place to be. Lo bo kier bay den stad. Por esey tambe, nos ta sinti cu nos tin un inversion caba den caya, cu tin su balor. Of pa nos bay laga gewoon aki nan, anto bay haci e branch otro caminda, nos a evalua, pero despues nos a dicidi cu si nos por haya tereno aki y nos haya nan, why not traha aki nan? Di con e tereno asina grandi, pasobra mester hopi parkeadero, pa nos ser atractivo pa nos clientenan por bin y tambe pa nos trahadornan. Cu basa riba esey, nos a dicidi di inverti, nos a sigui inverti, mayoria di clientenan den caya, mayoria, no tur, pero mayoria, ta cliente CMB. Of sea, nos ta bay asina hopi aña cu nos tin, cu mayoria di edificionan den caya, tambe indirectamente of directamente ta hipoteca na CMB. Claro, si nos clientenan den caya y edificio cu ta hipoteca cu nos ta den caya, nos tin cu cuida caya tambe. Favorito di Habri di Australia, Djokovic, out. Out.